Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Oekusi Ambeno no ZEESM hala'o enkontru ida ho konsultores no mós kontratores husi kompañia konstrutoras ba megaprojetu iha rejiaun Oekusi. Intensaun husi enkontru ne'e maka atu buka solusaun atu komunidade labele afeta husi projetu hirak ne'ebé la'o iha Oekusi. Enkontru ne'e relasiona ho konstrusaun megaprojetu balu ne'ebé oras ne'e daudaun la'o iha rejiaun Oekusi Ambeno. Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi, Doutór Mari Alkatiri hateten, presiza duni koordenasaun atu nune'e implementasaun la afeta ba komunidade. I depois kuandu loke ona loron foun, sempre afeta ba fiu eletrisidade sira, sempre afeta ba kanu bee ninian, sempre afeta ba kabu ba telekomunikasaun, telefone ninian. Entaun halo nu'usá mak ita koordena para buat sira-ne'e labele interrompe eletrisidade ba tempu naruk, labele interrompe komunikasaun telefone ba tempu naruk. Buat sira-ne'e hotu. Ne'e mak enkontru koordenasaun ne'e. Mari Alkatiri afirma, presiza mós atu halo estudu tékniku oinsá bele utiliza bee ba nesesidades. Depois há problema bee. Entaun, bee sira ba natar sira, agora bee barbarak ne'e, aban-bainrua atu taka hotu rai, halo rai. Taka hotu, halo sá, taka hotu iha ona esperiénsia iha rai barbarak. Kuandu fatin bee ne'e mak ita taka de'it bee ne'e. Kuandu udan mai, sidade tomak mak bee. Entaun ita estuda didi'ak buat sira-ne'e para labele iha Oekusi ne'e atu akontese. Ne'e mak ha'u dehan, iha bee mak iha bee, ita husik bee ne'e. La'ós husik natar, husik bee. Oras ne'e iha rejiaun Oekusi Ambeno iha megaprojetu lubuk ida hanesan konstrusaun estrada husi Sakato ba Mota Noefefan, konstrusaun estrada iha kapitál Oekusi ba Mota Tonu, konstrusaun jardín iha Tasi Ibun no parte monumentu Lifau, konstrusaun sentru elétrika óleu pezadu, irrigasaun iha Tonu no konstrusaun ba aeroportu internasionál Oekusi, ne'ebé sei hala'o iha loron 31 fulan ida-ne'e. Albino da Silva, Aniceto Leite nia reportajen.